Hello guys, so nag-request Pinaglabanan High School, madrop kita. I-drop ko ningon yan na Sabado. Pero Lunes ko na ipopost guys. Yan lang dyan. Ito ganito lang ka po. Hindi man siya mabasa. Tamay ato. Yan ang location. Sabado mo yan. Yan si Batagta. Ini. Si mga nag-request na Pinaglabanan High School. Lunes kong aga ipopost guys. Tanganing may pangbalon ka mo. So nakapalaw. Yung location.